Lero panyasa voice box afuna ndibweretsereni mawu a Pastor Shumba. A Pastor Shumba afuna kuwauza Malawi kuti musalole zingavute zingatani kuti bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC motsogozedwa ndi mayi Annabel Mtalimanja agwiritse ntchito mashini a Smartmatic. Mukulankhula kwawo a Pastor Shumba kuti ngati kufuna zisankho zabwinobwino, zisankho zachilungamo, mfuna kuti voti ina iliyonse one by one iwerengedwe manyo. Tiyeni limodzi pano panyasa voice box kuti a Pastor Shumba akuti bwanji pa nkhani ya mashini a Smartmatic imene bungwe la MEC likufuna kugwiritsa ntchito pa chisankho cha 2025 pano pa Nyasa voice box. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Nthawi ino yakummawa lero pa 21 November 2024 muli ndine Pastor Moses Shumba. Ndimafuna nditsimikizire mtundu wa Malawi kwina kulikonse dziko lino kunena kuti musalole Amalawi ndipo pasayerekezedwe pamalo pamene mukugwiritsa ntchito chisankho kuti mukuvota pasapezeke Smartmatic machine ndi chinthu chimene chikufuna kubera mafigazi amene anthu avota kudzera pa manyo, mwawerengetsa manyo, mwavota manyo, potumiza zotsatira zitumizidwa pa Smartmatic, cholinga kuti kuchepetsa nthawi yakanyamulidwe ka zotsatira kuti zisayende pa galimoto kupita ku tale center koma ziyende automatically pa mashini kupita ku tale center. Pamene anthu mudzaberedwe zisankho. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti dzulo tinali ndi mkumano ndi MEC mosogozedwa ndi wamkulu wa MEC amene ndi mayi Annabel Mtalimanja ku Capital City mu mzinda wa Lilongwe ku Sunbelt Capital Hotel. Ngakhale anafotokoza mayi Mtalimanja kunena kuti Smartmatic si mashini obera zisankho kapena ovotera zisankho, koma potengera ndi mmene Smartmatic tayionera ntchito zake, chifukwa anagwiritsidwa ntchito mwachitsanzo pomwepo kuyerekeza amene azidzagwira ntchito. Mudziwe kuti wina aliyense amene akukavota adzajambulidwa chithunzi, kulowesedwa mu system ya Smartmatic, kudinda zala chachikulu cha mkono wa manja komanso chotsatira, komanso chakumanzere cha mkono wa manja, chachikulu cha mkono wa manzere komanso chotsatira. Zonse zija zikulowetsedwa mu system, kusonyeza kuti munthu ukatero system imene ya Smartmatic yo itha kukupanga iweyo kukavota taimusi chifukwa zalowa kale mu system yawo. Iweyo uoneka kuti wavota kamodzi, koma ichocho chipanga mmene chingapangire kuti chichulukise mafigazi amene iwo akufunira kudzera mu kebo yawo imene amayipangayo. Mumvetsetse kwambiri Amalawi zimene ndikufotokoza. Taziona dzulo ndi maso athu, ndinali komweko ine, sindikukamba zokumva mu social media ayi, koma ndinali nawo komweko kuyamba meeting mpaka kumaliza nawo meeting. Ndikufuna mudziwe kuti Amalawi ngakhale mayi Mtalimanja afotokozera bwino kuti kuvota ndi kwa manyu, kuwerengera ndi kwa manyu, koma nkhope yanu ikangolowa mu system ya Smartmatic, china chilichonse chikhala chikudutsa through Smartmatic machine kupita ku tale center kumene zonse zimaonkhetsedwa zimene anthu avota mu madera osiyanasiyana. Pamenepo pamene pagonano ntchito yoti chinthu chichano chibere zisankho. Mwachitsanzo ndinene kuti paja chimachini chija chimayeseredwa madera osiyanasiyana miyezi iwiri yadutsa mbuyomu, cholinga kuti adziwe kuti ngati chinthu chija chili ndi chogwira ntchito.
ndipo adafotokoza kuti zoyerekezedwazo zoyesera mashinizo zizachotsedwa mu sistemuyo ku nthawi imene anthu azayamba kuvota. Koma zachisoni kufikira lero zimene anayeserezazo zidakali mu system yawo ya mathematic machine dzulo taziona, ndipo mulikale figa ya anthu amene anavota 2 miliyoni ili mu system imeneyoyo. Funso nkumati kodi ameki zizi akusungiranji, popeza anafotokoza kuti akayeserayesera azakhala pansi ndi azipani zonse nkuchotsamo mu sistemuyo zoyeserazo. Koma kufikira lero tanayitanisa anzawo azipani kuti zinthu zija ndizi soloti kuzichotsamo akusungiranji, ife taziona tokha ndi maso. Pamenepo mpane pagona chiopsezo kwambiri Amalawi. Tisapusitsike, tisaombere m'manja kuti chisankho chikhala cha manyu, kuvota manyu, kuwerengera manyu, komanso kupeza zotsatira zidzakhala za manyu. Ayi, nkhani ndiyonena kuti kuvota anthu azavota manyu, kuwerengera anthu muzawerengera pa senta panupo manyu, koma zotsatira zija zikamazapita kutale senta, ku senta yayikulu ya zonse amenezo amaonkhesa zizazera mathematic machine. Pamenepo ndiye pagona chinyengo. Ndifuna ndikumemena Amalawi kuti musalolele kuti mathematic machine azapezeke malo ena aliwonse opangira chisankho m'dziko muno, kaya kuwerengera ngakhale ku mental centerko kumene kukakhale ma monitors ndi onse azipani. Musazayerekeze kuvomereza kutsatira zotsatira za chisankho kuti zikuchokera kuzera mu makina amene asi mathematic. Muonesese kuti china chilichonse chimene chikuchitika chisachitike mmene anthu anapangira 2019, 2020 kapenanso mbuyo monsemu kudzera pamanyu popanda kugwisa ntchito mathematic machine. Chifukwa chani ndikunena izi? Ndikunena kuti mathematic machine yo mulikale mavoters okwana 2 miliyoni amene analowetsera kale sanachotsedwe. Amene wowo akufuna kupita ku chipani chiti? Muzifunse nokha Malawi funsoli ndipo muliyankhe aliyense payekha. Pamenepo mudziwe kuti kuberedwa pabedwa kale 2 miliyoni yapita kale ku chipani china. Zimenezo ndi zimene ndikunena kuti Amalawi musalole mathematic kugwirisidwa ntchito pena paliponse. Tikane. Kukana ndi mtima wonse, kukana mwachilungamo, osavomereza. Chifukwa kuberedwako abera kale system yawo imene ayikonzayo. Ananena kuti president akhoza kuwina ndi mavoti oyambira 2 imene ndili half ya 5 miliyoni. That means ngati munthu alowesa kale mu system yawo 2 miliyoni, ndiyoti kuvota kuzangokhala kuonjezera mwina 1 miliyoni kapenanso 1 miliyoni imene idzapange 3 miliyoni. Ndiyoti president amene wadutsa. Ndinenso motsindika kunena kuti kuwerengera kwa mathematic machine komanso 50+1 akunena kuti sikukukhudza ma MP kapena makhansala, koma kukukhudza mtsogoleri wa dziko. 50+1 ija ikukhudza mtsogoleri wa dziko. Ndiye 50+1 ngati inalephera kusagwira ntchito mu chaka cha 2020, chipani chimodzi kulephera nkuchita kuphatikizana zipani zingapo kuti zipambane. Tsopano apa chipani china chapeza kale 2 miliyoni, ndiye kuzangokhala nokuonjezera ndi kuwerengera kumene kuzachitike ndi manyu. Zimene zizonse kuti zikazalowa mu system ya mathematic machine yo asangopanga addition plus 2 miliyoni ija 2 miliyoni ija ndi zimene anthu avota aja, ndoti ameneyo wapita kale watsogola. Zimenezo zimene zikusa kuti mathematic machine ntchito yake
ndi kubera osati kuwerengera mwachilungamo kapena anthu kuvota. Tiyeni Amalawi mundimvetsetse kwambiri kunena kuti tisavomereze from now go onwards until miyezi imene ayikonza ameke kuti anthu azakhala akuvota chaka chammawa mwezi wa September. Pa 16 September mathematic machine tisayimveso, ndipo mmeki yafotokoza kuti sasintha china chilichonse. Mawu amene mwamvetsetse, sakusintha china chilichonse, ngakhale anthu alire atani amache atani, mathematic machine idzakhalapo, sakusintha. Secondly, mayi Annabel Ntalimanja sakuchoka udindo wawo ngakhale anthu atapanga ma demonstrations, chifukwa kuti iwowo akuti anasankhidwa kudzera mu ndondomeko yoyenerera. Izi atitsimikizira dzulo kuti iwo sakugwedezeka, iwo sakusintha, iwo sakuchoka pa mpando, komanso mathematic machine sakusintha, igwiritsidwa ntchito chifukwa magulidwe a machine amenewa anayendanso mu ndondomeko. Zipani zonse zinadziwitsidwa kuti tikukagula machine, ndipo zipani zonse zinavomereza, komanso kuti panali nthumwi zochokera mu zipani zonse zimene zinapita kukagula nawo machine amenewo, kupita kumeneko anakagulako kunjako onse analipo. That means amadziwa kufunika kwa mathematic machine. Ndiye pano sangangosintha poyerayera kuti iye atasintha machine wasagwira ntchito, machine andobera, chifukwa ndondomeko zonse zoyenerera zinasatidwa. Zimenezo zimene afotokoza wapampando wa meki mayi Annabel Ntalimanja, kuonesa kuti mathematic machine igwirabe ntchito malo ena ake amene iwo akuadziwa kufuna kukwaniritsa zolinga zawo. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni, mukapanga zinthu zofoira nkuzanena kuti mathematic machine akuti sikugwira ntchito, mukamaka vota uko manyu kumadikira kuti anthu akuwerenga manyu, zonsezo zibe ntchito. Kuvota muvota manyu, kuwerengera muwerengera manyu, koma zosatira zizayenda pa mathematic machine. Pamenepo ndiye pagona ngozi, chifukwa mu mathematic machine mo mulikale figa ya anthu amene anavota 2.2 miliyoni amene alowa kale mu system, pavute pasavute akupita ndithu ku chipani cholamula. Zimenezo mundimvetsetse. Ine ndikuyankhula pano kung'alula kuuza mtundu wa Malawi chilungamo, otsutsa atsutse, chifukwa ine ndinali komweko. Onditsutsayo atsutse yekhayo amene anali komenekoko. Kumene timaona ndi masoko panali tu chikanema apa mene amaonesera mene chizisinthira zinthu mathematic machine icho. Munthu kungomujambula nkhope, amujambula ndi machine omwewo, kulowesa mu system pompo, zonse zoti ID yako ija yalowa kale mu system ya mathematic machine. Sungathawenso, sungazembeso, mafingerprints kuyikira pompo pa mathematic machine, ndoti iweyo walowa menepo mu system zawozo ndi khebo yawo imene akuyipanga kuti izisintha zinthuyo zizikhala akuzipanga pompo. Iwe mbuli ngati ine udziwapo chani? Sungonena kuti basi ndajambulisa mene ndimajambulira. Ife tikufuna chonse chikachitike mene chinachitikira mu chisankho cha 2019-2020. Ndakusokosera kulinga utamva. Chalowa mkutu chalowa. Amalawi mutsegule maso. Tikumavutika kumalephera kugona tulo, kumazuka mmamawa ngati uno kuti tifalitse uthenga umenewu kuti Amalawi muzikhala mukudziwa. Tisapusitsike, si nthawi yogonesedwa tulo ino. Ife tanena kuti mathematic machine ayi asagwiritsidwenso ntchito pena paliponse. Tikufuna manyu. Amalawi uthengawu mugwiritse. Mawa abwino. Ndine Pastor Moses Shumba, Lion of Judah.